Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Lero ndi Loweruka mu nyengo ino ya Lenti, mulungu woyamba, ndipo tikufuna kugawana mawu a Mulungu, mawu amene atithandize osangoti ku moyo wathu wathupi, komanso makamaka ku moyo wathu wa uzimu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mprofeti Yesaya, chapter cha 58, ndime ya 9 mpaka na ndime ya 14. Ndipo mawu athu a muthenga wabwino akuchokera pa Luka mutu wa 5, ndime ya 27 mpaka na ndime ya 32. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Elizeyo Mthalika kuchokera ku Christ the King Parish, Mthawira, mu Archdiocese ya Blantyre. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adatuluka naona munthu wokhometsa msonkho, dzina lake Levi, ali pa ntchito m'nyumba ya msonkho. Anamuwuza kuti, "Iwe unditsate." Iye ananyamuka nasiya zonse ndi kumatsatadi. Tsono Levi adamkonzera Yesu phwando lalikulu ku nyumba kwake. Okhometsa msonkho ambirimbiri pamodzi ndi anthu ena anali nawo pa phwandopo. Afarisi pamodzi ndi aphunzitsi amalamulo anayamba kuwinya, nafunsa ophunzira ake kuti, "Bwanji mukudya ndi kumwa pamodzi ndi okhometsa msonkho ndi anthu ochimwa?" Yesu anawayankha kuti, "Anthu amene ali bwino sasowa asing'anga ayi, koma amene akudwala. Inetu sindinabwere kudzayitana anthu olungama, koma anthu ochimwa, kuti atembenuke mtima." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Dziko lapansi lino, abale anzanga muli apo, tifuna kuti Mulungu atiyankhule lero, ndipo atiyankhule momveka bwino. Inu ndine tichimve chimene akufuna kutiyankhula lero, chifukwa nkhani ya lero ndi nkhani ya kusamalira anthu ochimwa, kusamalira anthu ofoka. Ndipo uthenga umenewu inuyo ndine tiumve. Uthenga umenewu ndikufuna kuti inu ndine tiumve, chifukwa chona kuti tikawugwiritsa ntchito monga mmene timanenera muja, timanga nyumba yathu, timanga moyo wathu, timanga dziko lathu, timanga banja lathu, timanga mpingo wathu pa tanthwe tikaumva uthenga umenewu. Uthenga umenewu ndiuyambire ku Genesis, pamene Mulungu analenga anthu, analenga dziko. Atalenga dziko ndi kulenga anthu, Mulungu anatipasa chuma choti chitithandize mdziko muno. Ndipo chuma chimenechi, 1, ndi nthaka yathu imene Mulungu anatipasa, imene tikuyenera kuti tiyiteteze komanso tiyikonde ndi mtima wathu wonse. Chifukwa tili ndi udindo woteteza nthaka yathu. Nthaka ya ku Malawi, Amalawi ayiyang'anire. Nthaka yakuno ku Malawi, Amalawi ayinyadire. Chifukwa cha malamulo athu okhuza nthaka tikuyenera kuwasamalira akhale malamulo abwino, chifukwa umenewu ndiye mpamba wathu, chimenecho ndiye chuma chathu. Zabwino zathu zonse zizichokera kumeneko. Chuma nambala 2 chimene Mulungu anatipasa ndi maubale, azinzathu, azinzathu amene tili nawo ife. Koma pa maubalepa, kaya ndi ubale ndi anthu, kaya ndi ubale ndi dziko lathu, tisogoze ubale wa ife ndi Mulungu. Konda Ambuye Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Tikungoyenera kusunga zimenezi. Mwachidule, lero ndikufuna kuti ndikupempheni tisunge zinthu zitatu: tisunge ubale wathu ndi Mulungu, tisunge ubale wathu ndi anthu, tisunge nthaka yathu. Zimenezi tikazisunga bwino, tili ndi chuma chachikulu, tili ndi chuma chosaneneka chimene tizasowa ngakhale chopanga nawo. Ndiyeno mawu athu alero akukamba zona kuti nthawi zambiri anthufe timachiseweresa chuma chimenechi. Timaseweresa chuma chimenechi mwakuti timakanika kuti tipindule nacho chuma chimene Mulungu anatipasachi. Pachifukwa chimenecho timaoneka ngati anthu osauka. Nyengo ino ya Lent, chimene tikufuna kuti tipange ife ndikukatenganso chuma chimene tinachitaya ife, kukatolera chuma chimene Mulungu anatipasa koma ife tinachitaya, kubwereranso ku zimene ife tinaziwononga. Tibwerera ku nkhani yomwe ija ya mwana olowerera. Anampasa chuma, wachitenga, wakachiwononga. Kenako anaganiza zona kuti abwerere. Ifeyo nyengo ino ndiona kuti tibwerere ku chuma chimene Mulungu anatipasa, tichigwiritse ntchito, chitithandize. Pamene ndikuyamba nkhani imeneyi, Ndi nkhani imene pena pake imakhuza zambiri pa moyo wathu, imakhuza chikhalidwe chathu, imakhuza ngakhale malamulo athu oyendesera dziko. Pamene tikukamba zimenezi, tiyang'anenso chikhalidwe chathu. Kodi chikuthandizira bwanji kuwononga chuma chathu? Tiyang'ane malamulo athu a dziko. Kodi akuthandizira bwanji kuwononga chuma chathu chimenechi? Tiziyang'ane zonsezi. Ngati kuli kufuna kuzisintha, tizisinthe. Nyengo ya Lenti ndi nyengo yonena kuti aliyense akhale serious, dziko likhale serious, mpingo ukhale serious. Ngati pali china chake olo chitakhala kuti tachigwiritsa ntchito nthawi yayitali bwanji, koma tikuyenera kuti tichisinthe, tisaope, tichisinthe. Ngati pali china chake chimene chikutizunza, chikutisaukitsa, tichisinthe mopanda kuchioperera. Chifukwa chake tikusala zokudya kuti tikhale anthu afizo ku nkhani ya uzimu. Tikugwira ntchito zachifundo kuti tiaone azinzathu, tiziona kuti anzathu amasowa chani. Tikupemphera kuti Mulungu uja atilimbikise pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tikafuna kupanga chiganizo tizichipanga ndi mtima wathu wonse wolimba pomadziwa kuti Mulungu ali nafe pakati pathu. Zonsezi tizipange ndi mtima wachikondi. Mawu athu amene tawerenga mu Uthenga Wabwino, Ambuye Yesu akukumana ndi okhometsa msonkho, munthu amene amatengedwa kuti ndi wochimwa. Ndipo okhometsa msonkho ameneyi akumuuza kuti, Ndisate. Wamuitana ndi Ambuye Yesu, Undisate. Iye uja ndikunyamuka ndikumatsatadi. Ndipo iye uja ndikupita kunyumba kwake, kumtengera Ambuye Yesu kunyumba kwake ndikukampangira chiphwando. Akuwinya ndani? Afarisi ndi anzawo. Anthu achiphamaso aja omafuna kuti aoneke abwino. Ndiye akufunsa ophunzira ake. Sakumfunsatu Ambuye Yesu iyayi. Anthu amiseche kawirikawiri amayenda mbalimbali umo, samapita kwa mwinakeyo. Akuwafunsa ophunzira ake, Kodi bwanji mukudya ndi anthu ochimwa ndi okhometsa msonkho? Hii, akanaziwa! Yesu wayiwakhira. Yesu anayankhira. Ophunzira aja asanayankhe nkomwe, anayankha ndi Ambuye Yesu. Ali muti chani kodi? Inetu sindinabwerere anthu olungama. Ndinabwerera anthu ochimwa kuti atembenuke. Monga mmene munthu amene ali akudwala amapita kwa dokotala, amapita kwa sing'anga, inenso ndinabwerera anthu amenewo. Afarisi aja zii. Sikoyamba Ambuye Yesu kumuyikira kumbuyo munthu amene ali ochimwa. Sikoyamba Ambuye Yesu kumbakira munthu amene ali pa chiopsezo chonena kuti anthu akunena kuti iyeyi sakuyenera kupezeka pakati pathu. Mukumkumbukira mzimayi uja amene anagwidwa ndi chigololo? Anthu nafuna kuti amgende miyala, anampulumutsa ndani? Ambuye Yesu. Ndafuna kuti inu ndi ine tizindikire kuti ngati mpingo tili ndi udindo woteteza anthu ochimwa. Ifeyo ngati mpingo tili ndi udindo woteteza anthu oyipa. Ndikati kuwateteza ndiye kuti chani? Kuwayikira kumbuyo? Iyayi. Ndikati kuwateteza ndiye kuti iwowo ngati anthu, poti ndi munthu, tikuyenera kuziwa kumteteza. Tidane ndi zimene akupanga iyezo. Timthandize asinthe pa zimene akupanga iyezo. Koma tisawononge tirigu ndi namsongole yemwe. Chifukwa chonena kuti mwa munthu aliyense muli kabwino kena kake kamene ife tikuyenera kuti tikasamalire. Apatu ndikukamba za anthu amene ali osokonekera. Koma ndikuyenera kunena kuti tisamalire anzathu onse. Aliyense amene ali munthu timpase ulemu. Mukayang'ana dziko lathuli ndi dziko limene tili busy kuonongana. Tili busy kuonongana. Talowa pa mpikisano wina wake onena kuti kodi atapambane ndani, amene ali wamkulu ndani, amene ali wopambana ndani, amene ali okondedwa ndani. Anthu ali busy kuononga azinzawo. Kuwanena miseche, kuwanyogodola, kuwaphumisa mwayi woti unali wawo, kungokhala ndi mtima woyipa wonena kuti mnzawo wina wake asapite patsogolo. Gulu loyamba ndi limenelo, lonena kuti anthu abwinobwino amene mukudziwa kuti awawa akanatithandiza, inu ndikupita kuti muwapondereze. Anthu amene akanatukula mtundu wathuwu ndi amene akufinyidwa, ndi amene akuona zovuta. Amene akuwazunza anzawowo akumaona ngati kuti powazunza anzawowo iwo apeza bwino. Mulungu akunena kuti sindingakudaliseni ngati simukusamalira azinzanu. Sindingakudaliseni ngati mukupangira anzanu zinthu zoyipa. Sindingakudaliseni ngati inuyo mukukanika kuyanjana ndi anzanu. Soka limodzi limene latigwera ifeyo ngati mtundu wa Amalawi ndi mwayi umene tinapasidwa ife ndikulephera kuugwiritsa ntchito. Mmene tinapanga chisankho chathu, Mulungu anatipasa mwayi wopanga mgwirizano wotchedwa Tonse, kuti tonse takumana, talumikizana. Taonana kuti ife takhala kuti tapanga zimodzi, tipanga zazikulu. Tinaona ubwino mwa wina ndi mnzake. Ndipo tinatengana, tinatolerana. Koma lero soka latigwera ndona kuti tonse uja akukanika, wabalalikiratu. Ena safuna anzawo, ena afuna afinye anzawo, ena akufuna kuti atole anzawo zifukwa awa analakwisa pamene mwina analakwisira limodzi. Aliyense akufuna kunena kuti athane ndi zake. Dziko lathuli silingakhale lodalitsidwa ngati sitikutha kulumikizana, ngati sitikutha kuyanjana ndi anthu ena. Akunenatu mawu oyamba aja amene akuchokera m'buku la Isaya, akuti, na ngati mufuna kuti ndikudaliseni inuyo, muleke kaye kuzunza anzanu. Ngati chipani chanu mukufuna kuti Mulungu achidalise, chisamaoneke ngati chipani chotembereredwa kuyambira kale, muleke kuzunza anzanu, muleke kuzunza anzanu. Akuti mukasiya kulozana zala ndi kuyamba kumatolerana, pamene Mulungu atabwere pakati pathu. Akuti mukaleka kunena zoyipa za anzanu ndi kumadziwa kuyamikira zabwino zawo. Kuli anthu ena amathamangira kuyipa kwa anzawo. Mwina wayipa chinthu chimodzi chokha, kumali ndi zabwino mwina 300, amalolera kusiya 300 zija ndikukakhala ndi koyipa kamodzi kokha kaja kakaka pa chinthu chimene chija, mpaka munthu kukamangidwa, kukasekeredwa ndende. Mwasekera zabwino zimene inu mukanazilandira kuchokera kwa munthu amene uja. Ife pokhapokhapo tikakhala kuti taleka kuzunzana, Mulungu akutipromisa kunena kuti mdima wotizungulira uzachoka. Ndipo amene wazungulira dziko lathu la Malawi, kuti kumasowa ndi chimanga chomwe, kumasowa fetereza, mafuta kudula, chani kudula, mdima umene uwu kuti uzachoke, tizaphunzire kuyanjana ndi anzathu. Tikazaleka kuzunzana, tikazaleka kukhala kuti anthu amene tikufuna kuti titolane zifukwa, mpamene Mulungu azadalitse dziko lathuli. Koma dziko lathuli silizadala malire ake anthufe tipange zimenezo. Akuti mabala anu osapolawa ineyo ndizamanga mukaphunzira kulemekeza maubale. Akuti inuyo muzakhala anthu amtendere ndipo muzakhala ngati dimba lomera zomera zosiyanasiyana zabwino mukazakhala kuti inuyo mwakondana. Nchifukwa chake, abale anzanga, Ambuye Yesu akunkonda munthu wochimwa uja. Inu ndi inenso tiphunzire kudzera mu nyengo ino ya Lenti kuti chuma chathu ndi azinzathu. Tiphunzire kuwasamalira anthu amene ali ochimwa, amene ali kundende aja. Tiapangire mapulogalamu amene amapangidwa aja onena kuti asulikeko, abwereko ali anthu abwino. Tikatero ndiye kuti taonjezera anthu abwino pakati pathu, ndipo poteropo Mulungu azatidalitsa. Mulungu Atate amphamvu zonse, tikuyamikani kuti aliyense mwa ife ndi mwananu ndipo mumatiphunzitsa kuti tikondane. Tikupemphani kuti mutipatse mtima wachikondi, tisatayane koma tizuzulane mwachikondi ndi kuyendera limodzi kuti tonsefe tizakapulumuke. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Ndakuthokozani, abale. Tiye tipitirize kumpasa Mulungu mpata, kumamuuza kuti, "Ambuye, tiyankhuleni." Tisamampondereze Mulungu poona kuti, "Ambuye, muzayankhulabe, lero ndizikuyankhula ndine." Tikhale ndi chizolowezi chimene chomamuuza Mulungu, "Ambuye, mutiyankhule." Akatiyankhula amatipasa moyo. Munalinso ndi ine, Elize Bambo Nthalika. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.